Le siège de Paris. La patrie allume ma voix. André Chénier. Lève-toi du cercueil, ô République, ô France, pour les maudire, lève-toi. Ils ont, ces lourds étaient, trompé ton espérance et platement trahi ta foi. Succomber sans combattre aux douleurs, aux ruines de la patrie en deuil et voir les vils drapeaux d'airain flotter sur nos collines, inénarrable désespoir. Discoureurs éternels, leur béate incurie et leur loquace inaction énervaient ta colère, endormaient ta furie, au Paris, au peuple, au lion. Capituler sans lutte est leur œuvre de nuque. À la mort tu voulais courir, non te rendre. Tes chefs aux prudences caduques n'ont su ni vaincre ni mourir. Ils devaient céder ni fort ni territoire, ils le disaient d'un ton ronflant. Silence et crévassier, saignez une écritoire au lieu de glaive à votre flanc. Vous nous avez conduits par vos lenteurs traîtresses à la défaite sans combat. Grâce à vous, l'aigle noir est sur nos forteresses, parlé si haut, tombé si bas. Jactance de rhéteur, entêtement de mule, stupidité sans précédent. Retirez-vous, félon, vous les dignes émules, du triste sire de Sedan. Et qu'ils ne disent pas que ta voix récrimine, ô muse, et qu'ici le vainqueur, c'est la fatalité, l'invincible famine, que tout est perdu, fort l'honneur, mort du roi chevalier tombé dans sa vaillance, qui t'inscrirait sur leur blason, l'avenir iburine, inepte imprévoyance, et le peuple y lit, trahison. Que l'avenir les juge, ô ville au grand courage, toi dont les fils courbent leur front, sous l'indicible poids d'une indicible rage, c'est toi d'immérité affront, qu'il faut venger, qu'il faut laver, qu'il faut absoudre, ô Paris, suffit ton devoir. Au nom du droit armant du glaive et de la foudre, au monde asservi tu fis voir ce que peuvent chez toi l'amour de la patrie et l'amour de la liberté. C'est toi qui de la France, est livré et meurtri, sauva du moins la dignité. Sans armes, sans soldats, sans défense, surprise par le flot de l'invasion, le danger te grandit, le péril t'électrise. Cité, tu deviens nation. Improvisant, forgeant pour ta lutte héroïque, l'homme et le fer, l'arme et le bras. Tu fais surgir du sol ta milice civique, phalange par qui tu vaincras. Tirant tout de tes flancs, mère aux nobles entrailles, fondant ton âme et ton écrin, tu couvres tes remparts, bastions et murailles, de canons et de cœurs d'airain. Parcs et châteaux, grands bois ombrageant ta ceinture, peuvent au un servir d'abri. Il tombe, à ton deuil solennel la nature mêle son deuil et ses débris. Adieu, palais, adieu, jardin au beau feuillage, parc ombreux, séjour fortuné. Vous, du moins,
par l'un alléché de pillage, vous ne serez point profané. Écroulez-vous, château, brûlez, champs magnifiques, vallons, délices de l'été, fraîches et villas brûlées, tombez, bois pacifique, pour le salut de la cité. Et sur la glèbe nue, ô Paris, tu te dresses, sublime, au loin versant l'effroi. Qu'il vienne, l'agresseur convoitant tes richesses, le vide est fait autour de toi. Et poursuivant ton œuvre religieuse, tout sacrifice t'est léger, et chacun sent en soi ta foi contagieuse, grandir et braver l'étranger. L'héroïsme s'embrase à ton altier courage, la guerre campe en tes faubourgs, et pour mener à fin ce gigantesque ouvrage, il t'a suffi de quelques jours. Et quand là un pillard accourt, hors d'innombrables, guerrier aux yeux d'ardent l'éclair, il te voit, l'arme en main, tranquille et formidable, debout dans ton corset de fer. Il te disait frivole, amolli et sans force, tout au plaisir qui seul te sied. C'était jugé du fruit au luxe de l'écorce, l'armure est d'or, le cœur d'acier. Il te disait la ville aux vices habitués, la Babylone aux dieux impurs, et comme on entre au bras d'une prostituée, il croyait entrer dans tes murs. Et du haut de ces murs dont le bronze foudroie, voici que ton bras punisseur se lève, et que frappant au front l'ennemi de proie, tu vois reculer l'agresseur. En vain, l'invasion t'enserre de son onde, comme la mer contre un écueil. Au pied de tes remparts où l'air intonne et gronde, vient se briser son lourd orgueil. La force, qui pour lui prime le droit, recule, devant le droit par toi vengé. Trop de fois, 10 contre 1, féroce et sans scrupule. De sang et d'or il s'est gorgé. Ici, la force échoue. À l'œuvre, astuce infâme, dont l'esprit du un est pourvu. Ceux que ne peut dompter la force, on les affame. Le grand de Molk a tout prévu, s'embusquant à distance, errant sur les ruines, coupant tes ponts et tes chemins, isolant sur ton fleuve au pied de tes collines. Paris, la horde des Germains, t'entoure. Et, villes chacals guettant de loin leur proie, mais sur elles n'osant bondir, 300 000, ils sont là, cuvant l'ignoble joie de voir leurs victimes pâlir. Sous l'étreinte de fer de sa suprême épreuve, basse et savante atrocité. La famine en tes flancs, l'âpre hiver sur ton fleuve, sans pain, sans feu, sainte cité. Quand tu portes les yeux sur l'immense vallée, que blanchit un soleil en deuil, tombeau vivant, tu vois la neige amoncelée, t'envelopper comme un linceul. Là, sous la terre dure, au revers des tranchées, dorment, glacés dans leur valeur, tes fiers enfants, moissons que la guerre a fauchés, tuant le fruit avec la fleur. À l'horizon blafard où pèse un ciel livide, barrant la voie à tout secours, d'un tenace ennemi veille la haine avide. Ainsi s'en vont les nuits, les jours. L'hiver et le typhus habitent tes murailles. Des maux tous les seins conjurés, déciment tes soldats, dévorent tes entrailles, sans ébranler ton cœur navré. Dans ta lugubre enceinte où 2 millions d'âmes, de faim, de froid souffrent pour toi. Ton héroïsme ardent les réchauffe à ses flammes, ton cœur les nourrit de sa foi.
inébranlable foi, magnanime souffrance. Va, tu grandis à tous les yeux, toi qui sauves l'honneur, toi qui venges la France par ton martyre glorieux. Laisse-moi dans l'ombre où ta splendeur m'enivre, sur tes détresses m'attendrir, ville où j'ai mérité de rêver et de vivre, où j'ai mérité de souffrir. Laisse-moi, le front courbé dans la poussière, en mes respects fiers et jaloux, baiser le bord sanglant de ta robe et guerrière, pleurer d'orgueil à tes genoux. Souffre qu'un de tes fils, ô mère vénérée, pour tant d'affronts inexpiés, pour ta lente agonie avec calme endurée, sanglote d'amour à tes pieds. Laisse-moi t'admirer tout, laisse-moi dire, témoin aux cuisants souvenirs, tes ineffables mots, mère, pour les maudire, tes dévouements pour les bénir. À ton appel, j'ai vu tous les rangs, tous les âges, s'unir dans un sublime accord. Ouvriers et savants, vieillards et blonds visages, marcher côte à côte à la mort. J'ai vu, pour ta défense, artistes et poètes, quitter la lyre et les pinceaux, des ouragans de feu rugissant sur leurs têtes, braver la trombe et les assauts. J'ai vu, sur tes remparts que la brise flagelle, tes fils, soldats improvisés, mourir debout, tués par le froid qui les gèle, tombés par la bombe écrasée. Par un hiver qui fend les pierres et les marbres, dans tes parcs de givre vêtus. Pour tes foyers sans feu, j'ai vu tes plus beaux arbres, crouler l'un sur l'autre abattus. Sur tes quais inondés hier encore de lumière, et maintenant d'obscurité. Sur tes longs boulevards, brillantes fourmilières, centre éteint d'activité. Sur tes hauts monuments noyés d'ombres funèbres, j'ai vu, réelle vision, comme un oiseau lugubre aux ailes de ténèbres, planer à la désolation. Et tel qu'un pèlerin dans une ville morte, sous la brume, aux plaintes du vent, j'ai, nocturne songeur, errant de porte en porte, sondé ton sépulcre vivant. Et j'ai maudit le sort qui sur toi se déchaîne, toi que le sort eût dû venger, et j'ai senti grandir dans mon cœur pur de haine la sainte horreur de l'étranger. Le jour, autre spectacle et non moins lamentable, des portes aux lourds bastions, pour forcer l'ennemi dans son camp redoutable, j'ai vu sortir tes légions. Sous l'orage tonnant des forts et des redoutes, ils allaient, tes fiers bataillons, renversant l'ennemi, trouant, s'ouvrant des routes, sous la bouche en feu des canons. Ils allaient. Tout à coup le clairon des retraites glaçait et brisait leur élan. Et toujours des succès couronnés de défaites, et toujours des chefs indolents. Et toujours dans l'ardeur des belliqueuses fièvres, et quand tous voulaient en finir, il leur fallait, lions commandés par les lièvres, toujours sur leurs pas revenir. Et sur tes murs souillés de mensonges notoires, tu lisais, sans te révolter, rédigé par tes chefs, le récit des victoires qu'ils n'ont jamais su remporter. Patience sans nom, ô toi qui sus attendre, Paris, comment trop t'admirer. Du découragement, toi qui sus te défendre, toi qui sus toujours espérer.
part cerner une triple ceinture de sang et de flammes et de fer t'enveloppe et te voue à l'atroce torture que Dante évoque en son enfer. Comme Ugolin, tu vois, angoisse maternelle, tes fils mourir à tes côtés. Ton courage ulcère et t'inspire, et ta prunelle s'emplit de soudaine clarté. Stoïque, te dressant sur ta tombe vivante, les yeux perdus à l'horizon, tu songes, ta pensée indomptable et fervente s'évadera de ta prison. Elle ira du teuton trompant la lourde veille, elle ira du vol de l'éclair, sur une nef ailée, intrépide merveille, ouvrir sa route au champ de l'air. Le ciel du moins est libre, allez à pleine aile, ballons et ramiers messagers. Allez, et quand la France est par vous des nouvelles de la ville aux fiers assiégés. Autour de toi la plaine est nue et désolée, ton fleuve y dort, morne et glacé. Les bourgs incendiés fument dans la vallée, les bourgs où la Prusse a passé. Debout sur tes remparts et la main sur ton glaive, à tes pieds les canons béants. Tu suis d'un long espoir le ballon qui s'enlève, fendant l'espace à bond géant. Il va, soufflé du nord, vent aux ailes de neige, monté du sol, brouillard léger, voilé au vent qui guette, accroupi dans son piège, la nef aux hardis passagers. Le ciel est une issue, et l'espace une voie. Montez, globe navigateur, pour atteindre le but où Paris nous envoie, des cieux traverser les hauteurs. Volez au sud, volez vers la tiède Provence, vers l'ouest, la terre où jeûnait d'or, que l'âme de Paris sur vos ailes devance, la foudre au fulgurant essor. Hâtez-vous, vous portez en vos flancs l'est sublime, l'espoir, le génie indompté, l'exemple et l'héroïsme et la fortune opime de la 3 fois sainte cité. Hâtez-vous, dans la nuit que l'étoile attendrit, vous contemplant du fond du ciel, éclaire votre vol qui porte à la patrie, les voix d'un héroïque appel. Hâtez-vous, au-delà des plaines, des montagnes, abattez-vous, ballon sauveur, embrassant feu sacré, ville ou bourg et campagne, suscitant partout des vengeurs. Hâtez-vous, haut et loin, allez dire à la France, qu'ici pour elle on sait souffrir. Allez dire aux vivants notre altière espérance, celui de ceux qui vont mourir. Mais vous, revenez-nous, facteurs aux blanchelles, aux chers oiseaux compatissants. Revenez à nos cœurs glacés d'affres mortels, parlez d'espoir et des absents. Des grèves et des mots, des hameaux et des plages, revenez-nous, courriez-les. Sur nos toits sans foyer, répandez vos messages, et nos toits seront consolés. Dites-nous que la France, accélérant sa marche, l'éclair aux yeux, le glaive aux flancs, accourt. Soyez pour nous, soyez l'oiseau de l'arche dans ces déluges aux flots de sang. Que votre vol au loin, croisant le vol des bombes, dessine nos yeux dans les airs, l'arc-en-ciel prophétique, ou propice colombe, disant la fin de nos revers. En souvenir des mots sans nom, des mots sans larmes, subis en des jours exécrés, la ville de Paris gravera dans ses armes votre symbole, oiseau sacré. Planant sur un navire en péril, masse en vergue, agrès rompu et flanc meurtri, on lira dans votre aile éployée en exergue ces mots, les sauveurs de Paris. Sauvez donc, oh, sauvez la sainte capitale de la défaite au dur affront. Allez aux quatre coins de la terre natale, partez, ramiers, nous attendrons. Torture de l'attente, angoisse inénarrable, espoir trompé, vœux méconnus. Les
leurs amis ont rejoint la cité vénérable. Mais seuls ils sont revenus. Ce n'est pas tout. Après 105 jours de siège, mettant le comble à ses forfaits, ville auguste, l'un barbare et sacrilège, sur tes temples, sur tes palais, à diriger l'essor des bombes meurtrières. Dans ton ciel qu'empourpre le soir, j'ai vu, sinistre sein d'oiseaux incendiaires, tes obus monter le vol noir, puis, déchirant l'espace et choisissant leur proie, globe ailé d'où l'éclair sort, sur tes toits effondrés que leur intrus et bras, répandre la flamme et la mort. J'ai vu sur tes clochers, tes dômes, tes musées, l'âpre saint bon acharné, s'abattre et rejaillir, fulgurant diffusé. Le frais berceau des nouveau-nés, l'hospice, abri sacré que la souffrance habite, et tes places et tes marchés, sous l'arbre aux mille éclats, explosion subite, de l'embout humain sont jonchés. Membres épars, débris fumants, spectacle horrible, comme l'antique Niobé, contemplant sous les traits du tueur invisible, ses fils, groupe à ses pieds tombés. Paris, ô cité mère à l'immense agonie, ô Niobé des nations, voix muette d'horreur, voix de la Germanie, les héroïques actions. Ne pouvant te dompter, ne pouvant te réduire, par l'arme du brave et du preux, sage incendiaire aspire à te détruire, et de loin te couvre de feu. Haine de l'étranger, haine chère et sacrée, verse en nous ta sainte fureur. Emplis mon cœur, grandis dans mon âme ulcérée, grandis au niveau de l'horreur qu'inspirent les forfaits d'une exécrable engeance. Œil pour œil, haine, et dent pour dent. Allume par mon chant le feu de la vengeance, embrase à ton charbon ardent ma bouche, et que ton cri jaillisse de ma lèvre, pour qu'il soit de tous répété. Donne à ma voix l'accent dont un peuple sans fièvre, donne à mon vers l'intensité, de mon amour pour toi, haine altière et farouche, contre un vainqueur savant au mal, ô vaincu, que la muse évoque en votre bouche, l'antique serment d'Hannibal. Haine de l'étranger, amour de la patrie, mon double culte désormais. Si nos cœurs défaillants, si notre âme amoindrie, pouvaient vous oublier jamais. Si le serment vengeur aux promesses stoïques, nous oublions de le tenir, levez-vous de la tombe, où nos morts héroïques, pour nous en faire souvenir. Levez-vous, de devoir aux victimes austères, levez-vous tous jeunes et vieux, ignorants et lettrés, nobles et prolétaires, dont la mort a glacé les yeux. Regnault, vaillant artiste à la splendide toile, Lambert, courageux voyageur, Seveste, qui paya d'un beau trépas l'étoile, de la patrie et de l'honneur. Dampierre, et toi, Grand C, soldat de souche antique, et vous aussi, Coriolis, vieillard auguste en qui l'amour patriotique triompha de l'amour d'Élise. Vous qui sûtes mourir, rêvant la délivrance, comme seraient morts vos aïeux, dont le sang teint toujours la bannière de France. Martyrs bénis et glorieux, levez-vous du coteau, levez-vous de la plaine, de la tranchée et du sillon,
de la fosse sans fleurs de votre vertu pleine, de Buzenval, de Châtillon, de tous ces lieux témoins de vos luttes sublimes, héros dont chaque nom cité, sanctifiant mon vers, verserait sur mes rimes un reflet d'immortalité. Ô nos morts bien-aimés, découvrant vos blessures, levez-vous tous de vos cercueils, secouez à nos yeux oublieux ou parjure les plis sanglants de vos linceul. Venez nous rappeler l'homicide furie, les forfaits de l'invasion, la Prusse en nos cités promenant la tuerie, semant la dévastation. Comme au mur d'Elseneur, victime fraternelle, l'ombre d'un père assassiné, armait le cœur d'Hamlet de sa haine éternelle contre un meurtrier couronné. Ô martyrs, dans nos nuits, ô héros, dans nos veilles, apparaissez, répétez-nous ces mots sacramentels vibrant à nos oreilles. Souvenez-vous, souvenez-vous, souvenez-vous du nord déchaînant ses repères sur nos champs, nos toits saccagés. Vivants, souvenez-vous quand les vengeants vos pères sont morts et ne sont point vengés. Souvenez-vous des mots sans nom, des durs outrages, par notre France, hélas, souffert, de l'Alsace expiant ses fidèles courages, par l'abandon et dans les fers. Souvenez-vous du joug où j'ai mis la Lorraine, que le brisé soit votre espoir, fils d'un sol envahi, que pour vous tous la haine de l'étranger soit le devoir. Souvenez-vous enfin que saoule de carnage, se gorgeant d'or sur nos débris, cette docte Allemagne, en sa fureur sauvage, a rêvé de brûler Paris. Ouais, voilà vos exploits, ô héros platoniques, guerriers doublés de songes creux, blond amant des Gretchen, meurtrier germanique, docteur et pédant langoureux. Parlez-nous maintenant de progrès, de lumière, fils de la Prusse, homme du Nord, sous le savant vous gît la brute première, le sauvage en vous n'est pas mort. La science en vos mains serre froidement vos haines, et les arts vos duplicités. Votre instinct carnassier, loue à face humaine, se trahit à vos cruautés. Le gentilhomme en vous déguise mal leur être, que le passé nous révéla. Allez, vous êtes bien les fils de votre ancêtre, les dignes enfants d'Attila. Eh bien, montrez-vous donc, ô race prolifique, ce que vous êtes en effet. N'affichez plus ces airs aux candeurs pacifiques. Tuez, pillez à votre fait. Les richesses d'autrui par vous sont convoitées. Si voisins vous lorgnez le sol, pour y placer à l'aise et loger vos portées, la ruse, le meurtre, le vol. Voilà votre héroïsme et vos vertus guerrières, et vous parlez de liberté, ou dont le dos subit la schlag et les lanières qu'ourdit la féodalité. Vous qui courbez vos reins, vous qui pliez vos têtes sous de grotesques bourreaux, vous qui, pour assouvir votre soif de conquête, à vos rois servez de bourreaux. Arrière, vil bourreau, vil esclave, arrière. Entre vous et les nations se dresse désormais menaçante barrière, aux sanglantes ambitions. Honte à vous, vous avez déshonoré la guerre par vos cyniques attentats. Le droit n'existe plus qui protégeait naguère l'antique assise des États. En un siècle de paix et de lutte sereine, au fraternel enfantement, vous venez de
homicide à Rennes pour de futurs égorgements. En des jours de progrès ramenant les ténèbres, le Moyen-Âge et ses terreurs, vous avez rallumé par vos forfaits célèbres du passé les sombres fureurs. Fureur de race à race, inextinguible haine, par vous, l'incendie attisé, passant d'un peuple à l'autre, au vent qui le déchaîne, aura bientôt tout embrasé. Ô conflagration des peuples en démence, stupide, universelle horreur, faut-il que le passé de nos jours recommence, pour qu'un Gothon soit empereur? Éteignez-vous, lumière, art, science, industrie, ce recul de l'esprit humain, ce retour vers la nuit et vers la barbarie est ton œuvre, empereur germain. Adieu, rêve sacré de paix et d'harmonie. Adieu, sainte fraternité des peuples, votre crime, homme de Germanie, crime de l'humanité, et de ceux que le ciel, à défaut de la terre, un jour ou l'autre doit punir. Le présent contre vous, vengeance héréditaire, lègue sa dette à l'avenir, et l'avenir paiera cette dette funeste de sang et d'exécration. Car ce n'est pas vers Dieu l'homme seul qui proteste, c'est toi, civilisation. Depuis l'heure maudite où sur la croix immonde, le juif impur et furieux vit pâlir et mourir à la lumière du monde, jamais forfait plus odieux, épouvante à la terre. Ô race âpre et brutale, qu'à l'heure où vous avez porté votre main sur Paris, la sainte capitale, tête et cœur de l'humanité. Qu'avait-il donc fait pour valoir vos vengeances? Fervent asile des proscrits, refuge des penseurs et des intelligences, pour les foyers des grands esprits. Elle a toujours été pour tous hospitalière, même, hélas, pour ses ennemis. À partager son pain de vie et de lumière, peuple, vous étiez tous ennemis. Dans la science et l'art, proclamant vos victoires, à vos succès faisant accueil, à grandir vos talents, à consacrer vos gloires, elle mettait son noble orgueil. Et vous, les bienvenus chez elle, race ingrate, blond sournois doublé d'assassins. Contre elle, 50 ans, votre âme scélérate a couvé les plus noirs desseins. Ne pouvant au passé pardonner vos défaites, au présent sa prospérité. 50 ans, vous avez, convives de ses fêtes, trahi son hospitalité. Fouillant ses murs, scrutant ses mœurs, notant ses fautes, rôdeur d'égout, vil scorpion. 50 ans, vous avez, dans son sein, vous ses hôtes, fait l'abject métier d'espion. 50 ans, ruminant vos haines misérables, lynx pour voir, taupe pour ramper, vous avez guetté l'heure et l'endroit vulnérable, par où vous pourriez le frapper. Et quand elle eut sonné, l'heure à jamais néfaste, vos moyens prêts, vos projets mûrs, vous vous êtes, hurlant le hurrah qui dévaste, en foule ruée sur ces murs. Eh bien, ces murs sacrés à vos bandes traîtresses, à vos fureurs ont résisté,
et vous n'avez vaincu ni pris les forteresses de l'antique et brave cité. Ce n'est point par la voie aux portes triomphales qu'en ces murs vous êtes venus, comme autrefois venaient fiers dans vos capitales nos aïeux à Berlin connus. Ce n'est point le front haut conduit par la victoire quand nos murs vous serez entrés, mais par la porte basse, ouverte à l'aigle noir, par tous les fléaux conjurés. Devant ces murs d'airain que la foudre illumine, vainqueurs, vous avez reculé. Ce n'est point avec vous, c'est avec la famine que Paris a capitulé. Capituler, au deuil, capituler, au rage, revers plus amer que la mort, avoir tant dépensé de sang et de courage, ah, tu méritais mieux du sort, heureux excité, vaillant infortuné, au jour de ton écroulement, plus grande que ta chute et que la destinée, devant l'azur du firmament, devant le monde et Dieu, devant l'Europe entière, qui sait tout permettre et tout voir, tu peux lever ta tête altière, Paris, car tu fis ton devoir. Montre à ces nations, inertes spectatrices, de la lutte et de tes revers. Montre ton noble front aux nobles cicatrices, reste en exemple à l'univers. Dans la rude tourmente où ta barque s'abîme, où dort notre espoir naufragé, du moins, toujours debout, comme un phare sublime, ton honneur brille, insubmergé. En ce désastre où peut sombrer la République, tu n'as rien à te reprocher, hors d'avoir mis ton âme et ta nef symbolique aux mains d'un inepte nocher. Donc, tout est consommé. Contemplant ta défaite, ô France, et ton affliction, l'Europe qui t'admire est au fond satisfaite de ton humiliation. Les gens de Magenta, les hommes de Crimée, hier encore alliés soumis, te disent, aujourd'hui que tu n'as plus d'armée, ce qu'à Job disait ses amis. Tes services reçus fragiles la mémoire, le vaincu toujours aura tort. Triste défection dont rugira l'histoire. Malheur aux faibles, gloire aux forts. La force est désormais le droit. En politique, la force est tout, et rien le droit. Le vainqueur plaît aux dieux, c'est à Caton d'Utique que plaît le vaincu maladroit. Faisons comme les dieux, peuple. L'ingratitude est une armure à notre cœur. Oublions la victime, mais, sage multitude, allons acclamer le vainqueur. Ô nation, bétail des rois, brute de somme, brute sans foi, sans amitié, Dieu juste, qui verrait à nu le cœur de l'homme, mourrait d'horreur ou de pitié. Résigne-toi, subis les hontes de l'Empire, ô France, et ton abaissement, des fautes du passé que le présent s'inspire pour en garder l'enseignement. Souffre, travaille,
espère et sème en tes ruines d'un riche avenir la moisson. Du produit de tes champs, du fruit de tes collines, paie à l'Allemand ta rançon. Libère-toi d'abord, reste France et loyal, gorge d'or ton vainqueur repu, et le jour il te rendra cette rançon royale, et tout le sang qu'il t'aura bu. Laisse venir le jour des complètes revanches, joueurs vengeurs de l'iniquité. À l'arbre mutilé reverdiront ses branches, tu referas ton unité. Attends le jour secret des justes représailles, commenté à terre abattue, appuie à ton sol aux vivaces entrailles, reprends ta force et ta vertu. Refais ton sang, refais tes mœurs, d'une main ferme, jette au loin tes corruptions, tes rois, tes empereurs, sois libre, à jamais ferme, l'ère des révolutions. Depuis 80 ans, France, ta marche oscille, changeant de dogme et de contrat. Essayant tout, tu vas du fourbe à l'imbécile, de l'imbécile au scélérat. Cesse enfin ce jeu sombre où pâlit ta fortune, mets en toi seul ton espoir. Chasse des prétendants la cohue importune, en tes mains garde le pouvoir. Il s'offre l'envie pour guérir tes blessures, docteur pourvu d'Orvietan. Ils reviennent de loin, leurs recettes sont sûres, mais qu'on se hâte, il n'est que temps. Il est temps en effet que ta voix congédie tous ces revenants du passé. Abjure tes erreurs, ô France, et répudie à jamais tout pacte insensé. L'Empire et ses fauteurs t'ont conduit à l'abîme, ils sont prêts à t'y replonger. Leur œuvre est sous tes yeux et les juges, aux victimes, par eux livrées à l'étranger. À l'heure du péril, leur superbe prudence se pavanait sous d'autres cieux. Les voici de retour, misérable impudence, cynisme 3 fois odieux. Ton salut les réclame, ils sont prêts, anathème à ces sinistres charlatans. Sauve-toi des sauveurs en te sauvant toi-même. France, ma mère, il en est temps. Ton salut désormais ne dépend de personne, mais de tous, France, mais de toi. Garde en ta main les sceptres, à ton front la couronne, tes fils accepteront ta loi. Loin d'un monde nouveau, loin de l'ère nouvelle, dont l'aube blanchit l'horizon, et des printemps futurs, notre hiver révèle l'éblouissante floraison. Ah, de ces jours prédits, cette terre promise, aux vaincus ployés sous leur fer, soit la colonne ardente, ô France, et le Moïse, des peuples en marche au désert. Comprends ton rôle, assois l'édifice civique, où tout enfin peut s'unir. Résumant ton passé, seule la République peut embrasser ton avenir. Abrite et refais-toi sous sa puissante égide. Parmi les nations, tes sœurs, remonte à ton rang, sois leur prophète et leur guide, l'apôtre au verbe précurseur, annonçant l'Europe où désormais chancelle l'œuvre des tyrans exécrés. Ton œuvre à toi, la République universelle, des peuples par toi délivrés. Fonde-la par l'exemple et l'ardeur magnanime d'un cœur plus haut que ses revers. Venge-toi du vainqueur, venge-toi de son crime, par tes bienfaits sur l'univers. Que tes mots sans nom l'épreuve soient fécondes, ô France, pour l'humanité, mère immortelle, et penche à jamais sur le monde, la lumière et la liberté.